Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episode Filmléift. Leif a Séil leeft lo gläich am Kino. Ech hat schonn d'Éier konnten dat Ganzt relativ fréi kënne kucken ze goen an jo, en neie lëtzebuergesche Film am Kino. Där wësst, ech hunn ëmmer Bock déi Saache mer unzekucken an dann och ze bewäerten. An wéi ass da lo Leif a Séil ginn? Ass dat, kënnt dat esou gutt eriwwer wéi och am Trailer? Ja, dat erzielen ech iech lo hei bei Filmléift. Fir d'éischt emol Merci nach eng Kéier un den Timo, dass ech mer de Film an der Avant-Première konnt ukucke goen an lo mol eng Kéier erëm mat Zäiten hei mat menger Review do sinn an net d'Review erauskënnt, wann de Film schonn eng Woch leeft. Dowéinter nach eng Kéier villmools Merci an jo, loosst eis eng Kéier kuerz drop agoen, ëm wat et am Film geet. An der Haaptroll steet hei d'Helene, gespillt vum Sophie Musel. Dat wiisst als klengt Meedchen an engem an engem Duerf op, wou schonn, jo, wou déi komesch Strukturen herrschen, wou ee scho bal sektenähnlech kéint soen. Dorops hin verléisst hatt mat senger Famill dat Duerf, wat widderum keng sou eng positiv Reaktioun drop huet. Op jidde Fall kënnt hatt dann iergendwann zeréck an dürstet no Rache, wéi ee sou soe kann. Jo, et ass eng klassesch Rachegeschicht an, wat ee vläit och nach dozou soe kéint, et ass e Western. E Western, effektiv, e lëtzebuergesche Western, sot der elo. Kann dat funktionéieren? Wat soll, wéi soll dat dann ausgesinn? An do muss ech engersäits soen, jo, ech weess och net, ob ech et als Western géing bezeechnen, well esou en europäesche Western, also widdersprécht sech jo awer e bëssi. Mir haten esou e bëssen doriwwer rieds, wou ech gesot hunn, vläit bräicht dat Genre en eegenen Numm, also vläit, weess ech net, wéi, wéi kéint een dat nennen? Also Western, et huet Western Feelings, et huet Western, also, also Feeling Western kënnt op jidde Fall eriwwer, awer jo, ech weess elo net, ob een unbedingt Western kann nennen, mee dat deet och näischt zur Saach, dat ass och ganz egal. Op jidde Fall gëtt de Look and Feel wierklech mega gutt transportéiert an dat, hei si vill Saachen, déi sti wierklech mega krass am Virdergrond an dat ass eng Kéier op éischter Plaz elo scho mol oder als éischte Punkt elo scho mol de Look and Feel. Dee Film gesäit esou héichwäerteg aus. Also ech muss iech wierklech soen, esou eppes hutt der am lëtzebuergesche Kino nach net gesinn. Also net dass ech wéisst, ech hunn esou eng héichwäerteg Produktioun bis elo nach net gesinn. Also do si ganz ganz vill Astellungen, wou ech wou ech mer währenddeem esou geduet hunn, sëtzen ech hei grad an enger lëtzebuergescher Produktioun? Ass dat grad wierklech de Fall? Virun allem déi éischt éischt puer Minutten, déi éischt Sequenzen, Déi sinn esou, also déi sinn en Dram, déi si wonner, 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 wonnerschéin. Déi am an Ufank ass e bëssen am, also ass am Schwaarz-Wäiss gedréint an do si wierklech richteg gäil Astellungen dobäi. An och spéiderhin, wann dat Ganzt dann an d'Faarf wiesselt an d'Bild méi breet gëtt, si wonner, wonnerschéin Astellungen do. Dat ass en, en Dram an et verléiert ee sech iergendwann an deenen Astellungen. Well wat hei och gemaach gëtt, hei gëtt net gehetzt. Dee Film ass wierklech null gehetzt an mir déi, deen Tournage, deen, Deen hält dech schon direkt am Ufank, vermëttelt en deen. Also wann der am Kino sëtzt, der mierkt direkt, der mierkt ab der éischter Sekonn mierkt der sou, dat hei gëtt op jidde Fall eppes wat net Michael Bay méisseg zack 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 vun der Hand geet ne. Also hei si wierklech, der wäert feststellen, hei si Momenter déi loossen sech Zäit an hei si Momenter déi ginn och wierke gelooss an dat ass jo sou mega wichteg. Einfach mol eng Kéier e Moment op sech wierke loossen an einfach mol Kamera drop halen. An och dat, hei gi ganz vill Kamerafahrte gemaach, mir hu ganz laang Astellungen, wéineg Schnëtter dran an dat ass, dat ass einfach en Dram. An fir jiddereen, deen sech e bëssen domadder auskennt, weess, wéi usprochsvoll esou eppes ka sinn. Éischtens fir, also fir, fir déi ganz Astellung, dass dat alles geplangt ass, dass dat alles choreographéiert muss sinn an och fir d'Schauspiller, déi jo déi ganz Szenen dann an engem Stéck mussen, mussen duerchspillen. An dat ass hei wierklech en Dram. Dann looss eis eng Kéier op déi schauspilleresch Fäegkeete vun de Leit agoen an dat ass hei och. Hei ass e Film, dee weist, dass lëtzebuergesch Schauspiller wat déi kënnen. D'Sophie Musel spillt hei an enger Wahnsinns-Performance. Dat ass, dat bréngt dat sou authentesch eriwwer an sou, sou no eriwwer. Dat ass wierklech, hei ass een null, null Sekonnen um Zweifelen, dass ee sech an engem Film befënnt. Also dat, dat Feeling kënnt déi ganzen Zäit eriwwer, gëtt déi ganz Zäit transportéiert. An esou steet hei jiddereen do. Och e Luc Schiltz spillt dat do mega, mega gutt an och den Timo Wagner huet dat an enger saugudder Performance gespillt. Hei ass jidderee vun hinnen, jidderee vum gesamtene Cast, an de Cast ass elo grouss, ech kann se elo net alleguerten opzielen, awer ech muss déi einfach alleguerte luewen, och vun de Kanner, déi hei gespillt hunn, hunn dat an enger saugudder Performance gemaach an dat ass jo och oft ëmmer esou. oft ëmmer esou, wéi, jo ok, oft ëmmer esou ass blöd, awer dat ass oft esou, dass mat de Kanner, mat Kanner dréien ass gäre mol e bësse méi, e bësse méi schwiereg, also well, jo, déi hunn halt, se hunn oft déi Erfahrung nach net unbedéngt esou fir virun der Kamera ze schaffen an awer hei gëtt dat ass, dat funktionéiert. Enorm gutt, enorm gutt. Dat hat mir och schonn am leschte Film Kommunioun, wou och de Bouf wierklech extremst gutt gespillt huet, wou ech och iwwerrascht war, wéi gutt dee gespillt huet. An och hei, also hei brécht keen am Cast aus der Roll. An all Moment gëtt einfach authentesch vermëttelt. Oh, elo hunn ech och nach bal vergiess, de Jules Werner spillt och de Graf, deen, puh, also wierklech an enger schockéierender grausamer Roll, wat wat och ëmmer, also wat wat wou ech wou ech iwwerrascht war, wéi wéi gutt heen hei en Antagonist gespillt huet an jo, also ech kommen aus dem Schwärme bei deem Film net eraus. En huet mer wierklech, en dauert zwou Stonnen zwou Minutte mengen ech huet e gedauert, dat ass fir eng lëtzebuergesch Produktioun jo awer scho recht laang, awer hei ass keng Sekonn verschwent, well sech wierklech vill Zäit gelooss gëtt An dat op deene genau richtege Plaze funktionéiert. Lo hunn ech eng Saach, wou ech scho mat de Leit e bëssen diskutéiert hunn, wou déi eng fannen, se fannen et net esou schlëmm, déi aner soen, jo, dat wier awer interessant gewiescht. Dat ass nämlech en Zäitsprong vum Hëlleen. Ab deem Moment, wou d'kleng, wou zum, wou de klengt Kand ass an dann an enger mësslecher Situatioun sech befënnt an dann eebe vun enger anerer Famill oder an enger anerer Grupp opwiisst, fir dann iergendwann seng Rachegeschicht ze kréien. Dunn hunn ech awer fonnt, ech hätt awer gären e bëssen eppes doriwwer gesinn. Also dat hätt elo keng Stonn misse goen, awer ech fannen den de Mysterium doriwwer, also ech weess net, ob et hätt sollten e Mysterium bleiwen, wéi hatt esou ginn ass oder wat elo d'Intentioun do hannendru war. Fir mäi Gefill, ech hätt geduet, ech hätt dat awer vläit gäre gesinn a puer Astellungen, wat do passéiert ass, fir, wéi, wéi soll ech soen, also et ass net, datt een net versteet, firwat déi Rache do ass, also dat ass absolut authentesch, awer ech mengen, ech mengen, dat hätt dat Ganzt vläit nach eng Kéier e bëssen ënnerstrach. Ka sinn, datt ech mech täuschen, datt dat vläit och an enger Schnëttfassung de Fall war an datt dat du fale gelooss ginn ass. An well et net funktionéiert huet, mee fir mäi Gefill war et vläit esou, mee dat ass elo e klengen, e klenge, ech wëll net soe Manko, awer eppes Klenges, wat ech vläit och gäre gesinn hätt. Mee wee weess, vläit, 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 wann dat dote jo saugutt géing ukommen, vläit kréie mer jo eng Kéier e Sequel an dann, oder, oder eben dann deen Ament e Prequel oder eppes esou dotëscht. Eng e Spin-off, wéi hatt dann dozou ginn ass, wier vläit och eng cool Geschicht, fir dat iergendwann eng Kéier ze erzielen. Op jidde Fall wier mäin Interesse do, fir dat ze gesinn. An dat ass, jo, ech weess net, wat ech elo nach soe soll. Als Realisateur ass dann hei, dat hunn ech nach vergiess, de Loïc Tanson, deen hei bewisen huet, wéi gutt lëtzebuergesche Kino ka sinn. An ech iwwerleeë grad, ob mer nach iergendeppes afält, wat ech ernimme kann. Also hei gëtt wierklech, ech ka just soen, et ass näischt an deem Film, wat mech iergendwéi gestéiert huet. Ech hunn iergendwann während dem Film e bësse misse laachen, well ech iergendwann gemierkt hunn, ech, normalerweis sëtzen ech do an ech maache mir ëmmer Gedanken, ech probéiere mer schonn ëmmer e bësse Gedanken zesummenzefaassen, wéi fannen ech dat do, wéi wëll ech dat erklären, wa wéi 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 empfannen ech grad während dem Film. An hei bei Leif a Séil hat ech iergendwann, de Kapp war aus, ech hunn dat einfach just nach wierke gelooss an iergendwann hunn ech gemierkt, Du mëss der grad guer keng Gedanke méi doriwwer, wat s de iwwert dee Film ziele wëlls. An ech weess net, ob et eppes Besseres gëtt, wat mer am Kino ka passéieren, wéi einfach do ze sëtzen an du vergëss alles ronderëm dech erëm an déi Leinwand, déi fesselt dech, déi hëlt dech an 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 du gëss quasi eragesaugt an dat Szenario, well et einfach esou mega, mega gutt ëmgesat ass. Sou, lo hunn ech wierklech vill iwwert de Film geschwärmt an ech kann nëmmen dozou opruffen, kuckt iech dee Film un, onbedingt! Dat Ganzt geet elo nach eng Kéier an divers Avant-Premièren, divers Avant-Premièren an dono geet et den, muss ech elo kucken, hei steet et, de 25 Oktober kënnt dat Ganzt dann regulär an de Kino, awer bis dohinner ginn et och nach vill Méiglechkeete fir e kënnen an enger Avant-Première kucken ze goen. An gleeft mer eent, lëtzebuergesche Kino gëtt domadder op en neien Niveau gehuewen. Dat ass, domadder huet lëtzebuergesche Kino en neie Level erreecht an dorunner muss sech elo mol gemooss ginn. An dat kéint fir. eventuell fir vill Leit eng schwiereg Aufgab ginn, awer dat ass da mol schéin, dass d'Messlad méi héich gesat gouf. Sou, dowéinter, wann dir dann lo de Film eng Kéier ze gesi kritt, wann der dann aus dem Kino erauskommt, dann loosst mer gären är Meenung dozou do, erzielt mer gären op Social Media oder hei ënnert de Kommentarer, wéi iech de Film gefall huet. An dann hoffen ech, dass de Film ganz, ganz vill Succès wäert hunn. Ech wënschen all alles, alles Guddes a ganz vill Gléck, dass dee Film aschléit wéi eng Bomm. An dann géing ech soen, war et dat och scho fir haut. An ech wënschen iech nach ganz, ganz, ganz vill Spaass am Kino mat Leif a Séil. Ciao!